Salom man banta kerina. Shalom. Terpuji gelar Tuhan, kita enggo banci masuk ku bulan Oktober, janah enda PJJ-nta si pemena i bas bulan Oktober. E maka sipesikap pusuhta, sipesikap ukurta, guna kita banci masuk ke dalam hadirat Tuhan. Kita angkatkan pujian kita seperti wanita mengurapimu. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu. Yesus, Engkau baik bagiku. Katakan sekali lagi, seperti wanita. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu. Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia untuk melayanimu. Katakan, ku tetap setia melayani. Ku tetap setia untuk melayanimu. Sekali lagi katakan, ku tetap setia melayanimu. Ku tetap setia untuk melayanimu. Seperti wanita, mari kita tetap setia untuk melayani Tuhan. E maka i bas berngi enda, siangkatken pujinta man Tuhan, arah kitab ende-endenta KLP-ta 420, Berbahagialah. Berbahagialah orang yang kesukaannya Taurat Tuhan, merenungkannya siang dan malam, karena dia akan seperti pohon yang tumbuh di tepi aliran air, selalu berbuah bagi kemuliaan Tuhan. Berbahagialah orang yang kesukaannya ialah Taurat Tuhan, yang merenungkannya siang dan malam. Ia seperti pohon yang ditanam di tepi aliran air, yang menghasilkan buahnya pada musimnya, dan yang tidak layu daunnya. Apa saja yang diperbuatnya pasti berhasil. Apa saja yang diperbuatnya. Apa saja yang diperbuatnya pasti berhasil. Apa saja yang diperbuatnya. Apa saja yang diperbuatnya pasti berhasil. Kita akan menyaksikan sebuah talk show yang ditujukan terkhusus buat Moria-Moria kita. Kami persilahkan. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina. Terkait ras bahan PJJ-nta sendah, e mekap hari ulang tahun Moria GBKP pe-63 tahunken. E maka sendah metodeta, kita ngerana-ngerana ras dua guest star-ta, tamu i bas Permata nari, e E maka sebelah kiri kami, e maka Mamre nari, temanta ngerana-ngerana. E maka sisungkuni lebe tamuta kerna bahan PJJ-nta sendah. Si pemena man bandu, Permata. Kuga nge kira-kira sepengidahndu tantangen si belinna kal si ihadapi Moria i bas tengah-tengah kegeluhenna? Iya, bujur i bas kesempaten enda, kami selaku anak Permata ngidah tantangen si ihadapi Moria, khususna i tengah-tengah kutanta Pulau Batam enda, cukup-cukup luar biasa. I ja idah kami, Moria si lit i bas, khususna lah ning kami si lit i bas Batam enda, uga ia harus membagiken waktuna. Terlebih-lebih adina misalna lit Moria si ia harus ngelakoken pendahin i luar rumah, misalna ia harus erdahin ku PT, ntah pe ia harus erbinaga, membantu mencukupi kebutuhan rumah tangga, harus ka pe ia ikut ngaturken jabu, ngaturken anak-anak, ngaturken Mamre, kerinana harus ilakoken Moria bage. Jadi, Moria enda harus beluh membagi waktu. Jaka i bas masa-masa genduari enda pe harus ka ia banci jadi guru. Ya, nande enda iarapken tuhu-tuhu ingan tertande bage. Jadi, tantangenna cukup-cukup luar biasa idah kami bage lah ya kira-kira. Iya, arah Permata ikatakenna maka tantangen si belinna e mekap soal pengaturan waktu. Wanita, Moria hebat, harus hebat i bas ngaturken waktu. Me bage, e maka sisungkun ka guest star-ta i bas Mamre nari. Adi kam Mamre, kuga nge sepengidahndu tantangen si ihadapi Moria i tengah-tengah kegeluhenna? Ya, bujur. Jadi kami i bas Mamre nari, piga-piga teman enggo ngerana-ngerana kami, uga kerna tantangen Moria si idah kami i bas paksa gundari enda, terkhusus idah kami Moria sangat kerepoten kal ngaturken anak-anak lah khususna i bas situasi enda, sieteh maka persekolahan pe menggunaken sistem daring, enda erbahanca Moria i tengah-tengah jabu sangat kerepotan. Moria enggo harus jadi guru si seharusna, si latar belakangna pe labo lit guru, tapi ia enggo ka harus erlajar. Enda sangat kerepotan idah kami Moria. Di samping si e pe, uang masuk pe mungkin bagi si kurang i bas Mamre, enda pe jadi pergumulen ka nge enda idah kami i bas Moria. Jadi, mbue situhuna idah kami tantangan-tantangan Moria, tapi si dua enda ndai contoh si bereken kami pe cukup merepotken Moria i tengah-tengah jabu. Bujur. Bujur, e maka sepengidah Mamre nina tantangan Moria e mekap Moria harus menjadi serba bisa, termasuk menjadi guru yang profesional pe i bas tengah-tengah keluarga. Ya, e maka isungkun kami ka kam penungkunen si peduaken. Adi bage selaku Permata ras Mamre, kai nge kira-kira harapenndu nandangi Moria GBKP enda? Ya, harapen kami pe selaku anak-anakndu Permata man kam nande kekelengen kami Moria, maka rikut ras tantangen si cukup luar biasa si bagi enggo ituriken kami ndai, gelahna min kam selaku nande i tengah-tengah jabu, anem pe melala tantangen, anem pe melala persoalen kegeluhen, kam selaku nande ingan tunande, kam selaku nande sebagai tiang doa si harus jadi penopang keluarga, kam harus tetap kuat. Kam harus megegeh. Ola sempat kam kote, sebab adina Moria e kenca kin kote i tengah-tengah jabu, maka ya pasti lanai bo teraturken kari perdalanen jabu e, bagelah si pengidah kami. Maka kai pe tantangen si hadapindu, kam harus tetap kuat, kam megegeh, ya, tetap erpengendes man Tuhan, gelah ngasup kam ngalaken kerina erbage-bage persoalen geluh. Bujur. Bujur, i bas pengarapen si enggo iturikenndu, e maka Mamre, kuga kira-kira pengarapenndu nandangi Moria i tengah-tengah kegeluhenna? Ya, kami pe Mamre mbue nge enda harapen-harapen si iarap kami man kam Moria kami. Si pertama lebe, harapen kami gelah kam Moria harus kuat dari segi iman. Harus kam tetap erpengendes man Dibata. Alu bage, ketika kam enda banci kuat secara iman, enda sangat berpengaruh ku tengah-tengah keluarga. Ketika Mamre kote, adi kam kuat secara iman, pasti enda keluarga tetap utuh. Kami sangat berharap gelah Moria banci kuat secara iman. Janah tole arapen kami gelah kam Moria kami banci nutupi kekurangen-kekurangen i bas kami Mamre. Tole gelah banci kam terbeluh ngaturken keuangan i bas tengah-tengah jabu, i bas kekurangen paksa gundari enda, harus beluh milah-milah apai kin si perlu, apai kin si penting atau tidak penting, enda beluh, harus terbeluh kam ngaturkenca kerina. Endam arapen kami gelah keluargata, terkhusus i bas tengah-tengah runggunta enda, banci kita tetap utuh. Arapen kami gelah kam Moria tetap itopangndu Mamre bas tengah-tengah keluarga. Bujur. Bujur, iya. Bujur ninta man Permata bage pe Mamre si enggo nuriken kerna pengidahna nandangi Moria. Jadi teridah kal maka Moria nande e maka seseorang si memiliki pengaruh si cukup mbelin i tengah-tengah keluarga. Sebagai tiang doa, sebagai penggerak i tengah-tengah keluarga, rikut pe ras pengarapen si enggo ituriken ndai, gelah min kam megegeh, sehat-sehat, beluh ngaturken keperlun jabu, gelah tuhu-tuhu perdalanen keluarga pe banci erdalin kerina alu mehuli. E maka bagena pengarapen kami man bandu Moria, sehat-sehat kam, mejuah-juah kita kerina. Selamat ulang tahun Moria GBKP, Tuhan si masu-masu. Gundari, kami persilahkan untuk man bandu, kam Permata, Mamre bage pe KKR si i rumah, salamindu Morianta. Katakan, "Selamat ulang tahun, mama kami yang terkasih," gitu ya. Kami persilahkan, ibere kami waktu. Salam kasih persaudaraan. Kita akan masuk firman Tuhan. Kita siapkan hati kita untuk dengan rendah hati mau dibentuk oleh kebenaran firman Tuhan. Kita angkatkan lagu pujian kita, KLP nomor 17. Satu hal yang kurindukan, ya Tuhan. Biarlah dalam hadirat Tuhan adalah kerinduan kita. Biarlah senantiasa kekuatan Tuhan yang menguatkan setiap kita melewati setiap badai pergumulan kehidupan kita. Satu hal yang kurindukan, ya Tuhan. nari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan. I bas kerina kegeluhen kami, Kam Dibata tetap masu-masu. Paksa enda pe kami enggo sikap megiken katandu, ngerana Kam man kami kerina Bapa. Kesah Si Badia si ngajari kami. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ersembah. Amin. Shalom man banta kerina. Bage pe kataken kami selamat ulang tahun. Nandangi kita Moria se-GBKP, ya, tepatna 16 Oktober. Jadi HUT Moria pe-63-ken. Kata Dibata si jadi renungenta i bas PJJ-nta enda, e me i bas Masmur 16 ayat 5 seh 11. O Tuhan, Kam kap kebayakenku, e maka iberekenNdu kerina keperlunku. Wari-waringku si pepagi lit i bas tanNdu. Lanai tanggung buena pemereNdu man bangku, seh kal ulina pemereNdu e. Kupuji Tuhan, erkiteken Ia kap si mbabai aku, dingen pusuh peratenku ngajari aku tupung berngi. Tetap kugejap maka Dibata ndeher kap ras aku, gelah aku tetap paguh. E maka meriah kal ukurku, pusuhku pe ersurak-surak, senang tendingku. IpulahiNdu aku i bas kuasa kematen nari. Kalak si ikelengiNdu la itadingkenNdu i doni kematen. ItuduhkenNdu bangku dalan si perlawesna kempak kegeluhen. I adep-adepenNdu dem keriahen, i bas tanNdu kap kesenangen. Enda me si man ogenta, alu tema si seh man banta i bas PJJ-nta berngi enda, e me kapken Moria si Paguh. Moria si Paguh. Senina turang, adina isungkun kita. Kai nge si bahan jadi sukat-sukat kerna kebayaken sekalak jelma? Mungkin kita banci rukur, ntah pe si bere jabapen me bage. Adi kataken sekalak bayak, adina kin melala ertana. Bayak ia adi anak-anakna berhasil kerina. Bayak ia adina nterem anakna janah pe i bas kegeluhenna kai pe atena banci idatkenna. Jadi megati, i bas kita ngerana kerna kebayaken, sukat-sukat si ipakeken kita, e me sukat-sukat si idah i bas doni enda. Kata Dibata i bas Masmur 16 enda ngingetken man banta, kai kin si tuhuna kebayakenta? Kai kin si tuhuna si jadi kebayakenta? I bas ayat 5 ikatakenna, "O Tuhan, Kam kap kebayakenku." Jadi kebayaken si tuhuna, kebayaken si tuhu-tuhu, e me kapken Tuhan Dibata. Adi bas bahasa Indonesia ikatakenna, "Warisan dan pialaku adalah Tuhan." Harta, warisan, dan pialaku, kemegahanku, itu adalah Tuhan. Ertina, maka i bas kerina kegeluhenta sigejapken kehadiren Dibata. Sigejapken Dibata si nampati ras nemani kita. Em ikataken sada kebayaken. Kekelengen ni Tuhan, saudara-saudariku yang terkasih, mungkin tantangan, pergumulan, kiniseran i bas jaman enda, si erbahanca megati kita nggejapken maka kebayakenta e me kapken i bas doni enda, kebayakenta labo kepe bas Dibata. E maka i bas ngalaken tantangen e, melala orang, melala kalak milih guna nadingken Dibata. Menghadapi banyak tantangan, banyak orang memilih untuk meninggalkan Allah. Banyak orang memilih untuk tidak setia kepada Allah. Di dalam banyak tantangan, banyaknya pergumulan, kadang kita merasa bahwa Allah itu bukan sebagai kekayaan, bukan sebagai warisan, bukan sebagai piala atau kebanggaan bagi kita. E maka, labo berlebihen adi ikataken, maka i bas jaman enda, orang lebih mencari hal-hal duniawi daripada mencari hal-hal surgawi. I bas jaman genduari enda lit sada istilah hedonisme yang selalu mencari kenikmatan, yang selalu mencari sukacita, yang selalu mencari kemewahan yang ada di dunia ini, dan akhirnya meninggalkan Allah. Karena banyaknya tantangan dan gemerlap dunia. Kita tidak lagi mendekatkan diri kepada Allah. Kita tidak lagi merasakan bahwa Allah lah yang menjadi kebanggaan, sukacita, Allah lah yang menjadi kekayaan dalam hidup kita. Saudara-saudari yang terkasih, senina turang i bas Yesus Kristus, firman Tuhan ngingetken man banta. Kai pe si dalani kita i bas doni enda, kai pe si iarapken kita i bas doni enda, Dibata e me ulu kebayakenta. Ras Dibata e ngenca kita ndatken kesenangen kemalemen ate. Ras Dibata e ngenca kita ndatken keriahen ukur. Kai ertina Dibata e me ulu kebayaken? Si pemena, adi sioge i bas Masmur 16 enda, enda banci kataken sada pertoton guna mpetetap ukur. Ikatakenna i jenda nina, "Dibata si enggo mereken keperlun geluhku." Ikecapen, Allah adalah sumber dari segala hidupku. Dibata kapken si ncukupken kerina keperlun geluhku. E maka adi sigejapken Dibata ulu kebayakenta, sigejapken maka Dibata si mereken kerina keperlun geluhta. Si peduaken, masa depanku ada di dalam Allah. Kai ertina Dibata e kebayaken? La terjeng genduari ngenca Dibata si ncukupken keperlunta. La terjeng i bas perbeben e ngenca Dibata si nemani kita. Tapi masa depan kita ada bersama Allah. Masa depan anak-anak kita ada bersama Allah. Masa depan jabunta lit i bas Dibata. Si peteluken, kai ertina Dibata e jadi ulu kebayaken? Dibata e jadi ulu kebayakenta. Si peteluken, Dibata kap si ngajari pusuh peratenta. Senina turang i bas kekelengen Yesus Kristus. PJJ-nta sekali enda ngerana kerna Moria. Moria si paguh, enda temanta. Kai kin tantangen-tantangen si nihadapi Moria? Mungkin melala tantangen si hadapi Moria. I bas sebelum pandemi, sesudah pandemi, atau selagi pandemi, melala kal tantangen-tantangen si man hadapen kita Moria enda. Si pertama lebe, mungkin ndai enggo silakoken wawancara, me bage, ras anakta Permata bage pe, Mamre, secara perwakilen ndai enggo hadir i jenda. Tantangen-tantangen si nihadapi Moria, tantangan dalam membagi waktu. Kita menjadi orang hebat di luar dalam pekerjaan kita, tetapi kita menjadi orang yang lebih hebat di tengah-tengah keluarga kita. Melala tanggung jawabta i bas pendahinta, i bas PT, i bas ingan usahanta, tapi kita mempunyai tanggung jawab yang paling besar di tengah-tengah keluarganta, apalagi paksa-paksa genduari. Paksa-paksa kita belajar di rumah, ntah pe daring nina istilah anak-anakta. Belajar secara online, mendampingi anak-anak kita. Kerja ekstra lit i bas kita, Moria. Kita la hanya jadi nande si mpesikap rumah tangga, tapi kita pe jadi guru, jadi pembina, pendidik. E maka genduari Moria la pe kita S.Pd., tapi kita tenaga pengajar kerina rumah. Kai perbeben tantangen si cukup berat, tah sering e pengalamenta, e bage. Adi genduari da kam bere tugas, e maka ajari anak-anakta kirim man guruna. Ya, kirim man teacherna. Kadang kita harus membuat video. Videona hasilna 2 menit, tapi mpesikap kenca 2 wari. Ya, maka jungut-jungut kita. Tugas pertama saja pe enggo seh latihna kita mpersiapkenca. Itu tantangan-tantangan yang harus kita hadapi. Langa ka tantangan ekonomi. Ena ndai turiken Mamre. Moria harus bijak ngaturken ekonomi. Sebab kai? Pemasuken enggo berkurang. Pendahin Mamre pe lit sitik kal berbeda, tersisihken, lanai bagi biasana. E maka Moria pe harus bijaksana. Adi sedekah enda, awal bulan lit sura-suranta Moria, tapi bas masa-masa genduari, tahan diri. Bicara lit pe sura-suranta sida hal si mbaru, si atenta banci min imiliki kita, tapi paksa genduari, ah, tahan dulu. Tantangen e. Lanai kita rusur cuci mata, tapi kita rusur cuci hati. Lit pe sidah ah timai lebe, lit si terpentingen. Enda lenga bo cukup penting e, lit si terpentingen nandangi anak-anak, nandangi keluarga. Cukup mbelin tantangen i bas kegeluhenta. Adi Moria si enggo ka galang anak-anakta, e pe lit kang tantangenna. Anakta la ka ia ku GBKP beribadah, misalna anakta enggo kuliah ndauh ras kita, misalna di Pulau Jawa, kalau ke Sumatera mungkin ada GBKP dekat, me bage di sekitar Medan, GBKP kerina. Mungkin ku Jawa, Surabaya, Jogja, si lenga mbue je gereja GBKP, mungkin jarak kosna ku ingan ibadah pe agak ndauh. E pe jadi tantangen man banta. Ke GBKP lah anakku, jauh, Mak. Ke GBKP lah ibadah anakku, nggak ngerti, Mak, nina ka. E pe tantangen. Si begi ka beritana erteman ka ia, la ka ras beru Singumban. Erteman ka ia, la ka ras kalak Karo misalna. Bahkan, ia erteman ka ia, la ka sada kiniteken. Ei, tantangen si berat kal man banta, Moria. Senina Moria si nikelengi Tuhan, perpulungen si nikelengi Tuhan. Melala tantangen-tantangen si man hadapenta. Tapi sebagai anak-anak Tuhan, Dibata kapken kebayakenta, iajari kita maka Dibata e si ngajari pusuh peratenta. Amin melala pe perbeben, amin melala pe kiniseran, amin melala pe tantangen, tapi adi Dibata si ngajari pusuh peratenta, e makana ngasup kita ndalanisa. E maka kita jadi Moria si megegeh, Moria si paguh. Dibata tatap ndeher ras kita. Itatap Dibata kegeluhenta. E maka kita Moria tetap jadi Moria si paguh, jadilah tiang doa bagi keluarga kita. Bage pe man banta kerina, khususna man kam Mamre, keberhasilan seorang ibu e tergantung dari Mamrena. Sekalak Moria meherga i bas jabu, tergantung uga kita anggota jabu memperlakuken nande Moria i tengah jabunta. Ya, Mamre, adina rusur ka nge akapndu sipandangi Moriata e man kalak si deban, e labo lit ergana Moria e. Adi bas kede kopi pe, sanga kita nggaur teh manis e, nggaur teh susu e, ntah nggaur kopi susu e, Morianta lalap sipandangi. Ia aku, Moria kami ah rumah. Enggo pe puluhen tahun kami erjabu, lalap lenga bo tandaina aku. Ia aku Moria rumah. Tiap wari ngajari anak-anakna lalap jungut-jungut mesui takalku mbegikenca. La pernah situriken man temanta, tapi man kalak si deban situriken. E maka maun-maun lanai meherga, lanai paguh Moria e, erkiteken sekelilingna pe la mbereken semangat man bana. Jadi Moria si paguh, Moria jadi tiang doa, dekat dengan Tuhan. Jadi Moria si paguh pernanden e, adi Mamre, Permata, anak-anak KKR, remaja, sekolah minggu bisa menghargai, mendukung seorang ibu. E maka lit kerina timbal balikna. Lit sada pepatah nina, ibu bisa menggantikan siapa pun, tapi tidak akan pernah bisa digantikan oleh siapa pun. Ibu bisa menggantikan siapa pun. Ibu bisa memerankan peran apa pun. Bisa menjadi seorang ayah, bisa menjadi seorang ibu, bisa menjadi seorang guru, bisa menjadi seorang dokter, bisa menjadi seorang motivator. Tapi ibu, peran ibu tidak akan pernah bisa digantikan oleh siapa pun. Peran seorang ibu dalam rumah tangga tidak akan pernah bisa digantikan oleh siapa pun. E ngatakenca uga mehergana pernanden Moria i tengah-tengah jabu. E maka meherga siakap man banta. Kita bisa, ya, Shalom Moria, kita bisa memainkan banyak peran. Tapi peran seorang ibu tidak akan pernah bisa dilakukan oleh siapa pun. Kasih sayang tanpa mengharapkan balasan serta tak akan terbalas adalah kasih sayang seorang ibu. Kasih sayang yang tidak mengharapkan balasan dan yang tidak akan pernah terbalas adalah kasih sayang seorang ibu. Keleng ate si la perlu ibalas, ras kin pe labo terbalas ngasa ndigan pe, e me keleng ate sekalak nande. Jadilah Moria, Moria si paguh. Jadilah Moria si erkemalangen man Tuhan. Jadilah Moria tiang doa, pendoa bagi keluarga kita. Jadilah Moria si bijaksana. Jadilah keluarga-keluarga si tetap erkemalangen man Tuhan. Terpuji, termulia gelar Tuhan. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami, Kam kap ulu kebayaken kami. Kam kap si mbereken kerina keperlun kami, Bapa. Kam si ncukupken kerina keperlun kami. Masa depan kami ras isi jabu, masa depan anak-anak kami lit i bas tanNdu. Kam Dibata si ngajari pusuh peraten kami, maka tetap kami megegeh ras paguh i bas ngalaken erbage-bage tantangen. Paksa genduari enda melala tantangen si man hadapen kami, melala kebiaren, melala kiniseran, tapi ras Tuhan ngasup kami ndalanisa, sebab Kam kap si mpegegehi kami. Secara khusus Moria-Moria GBKP, nande, ndehara i tengah jabu. Bahan kami bas ngalaken kerina tantangen kami, tetap kami jadi Moria si paguh, sue ras tema kami wari enda, erkiteken persadan kami ras Tuhan, erkiteken dukungen i bas keluarga, Mamre, perbulangen, anak-anak kami, maka kami banci jadi Moria si paguh. Pasu-pasu kataNdu, Tuhan, bereken hikmat man kami guna banci ndalankenca i bas geluh kami. Terpuji Kam, termulia Kam, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Merasa diberkati oleh firman Tuhan, saudara? Amin. Puji Tuhan. Uga pe belinna tantangen, selagi Yesus ada bersama dengan kita, maka nina ndai kata Tuhan, "Dibata kap pialaku dan warisanku. Tuhanlah pialaku dan warisanku." E maka mari dage sibereken si terbaik kepada Tuhan. Kita mengumpulkan persembahanta, siangkatken pujinta arah Kitab Ende-endenta nomor 410, 420, Asa Gegeh ras Kengasupen. Asa gegeh ras kengasupen, manideken persembahen, endesken kami bandu Tuhan, alu dem keriahen. Ajari kami ngerjaken talenta ras kiniliten, arah ukur ras perbahanen Tuhan ipermuliaken. Ajari kami ngerjaken. Ajari kami ngerjaken talenta ras kiniliten, arah ukur ras perbahanen Tuhan ipermuliaken. Mari ras kita ertoto i bas pertoton syafaat. Ertoto kami man bandu, Bapa, kerna persembahen si enggo ipepulung kami. Aloken Kam, pasu-pasu Kam. Jadilah persembahen enda guna pebelangken beritandu si meriah. Ajari pe gerejandu makekenca bagi si ngena atendu. Rejeki simpar, kebayaken, erta si iberekenndu man kami, e pemerendu, ajari kami makekenca bagi si ngena atendu. Gelah arah pemerendu-pemerendu e, Bapa, banci kami jadi pasu-pasu man doni enda. I bas paksa enda ertoto kami secara khusus nandangi kerina Moria se-GBKP. Moria GBKP Runggun Batu Aji. Jadilah kami Moria-Moria si paguh, Moria-Moria si tetap erpengendes man bandu, Moria-Moria si tetap jadi tiang doa i tengah-tengah keluarga kami. Melala tantangen-tantangen si hadapi kami, tapi tek kami, Bapa, adi kami erpengendes ku Kam, Kam Dibata si masu-masu kami. Senina ras turang si kukelengi, kuundang kam, khususna Moria, si lit perbebenndu, Mari angkat tanndu, sada angkat tanndu, sada tama bas pusuhndu. Seninaku Moria, la lit geluh enda adi la lit perbeben. Kerina si nggeluh lit perbebenna amin gia erbage-bage. Banci saja lit perbeben erkiteken ekonomi. Banci saja lit perbeben erkiteken usaha pendahin. Banci saja lit perbeben i bas ngaturken anak-anak ras isi jabu. Banci saja lit perbeben erkiteken perbulangen si la erkiniteken, perbulangen si la setia, perbulangen si la ngkelengi jabu. Mari angkat tanndu alu pusuh si mbages. Kata Dibata sendah ngingetken man banta. Dibata kapken si ngajari kita. Dibata si ngajari pusuh peratenta. Turiken man Tuhan i bas kerina perbebenta. Turiken man Tuhan i bas kerina kiniseranndu. Ibu bisa memainkan banyak peran, tapi peran ibu tidak akan pernah tergantikan oleh siapa pun. Sampai kapan pun, ibu akan tetap menjadi ibu. La lit dalanta la megegeh. La lit dalanta kote, ku ja pe kita kiam. Kita tetap jadi nande. Peranta sekalak nande la banci gantiken ise pe. Turiken kerina perbebenndu. Mamre si nikelengi kami, anak kami Permata, anak kami KKR Sekolah Minggu. Adi sedekah enda, kehadiren keluarga la mendukung, la mereken semangat, la jadi kebayaken man nande i tengah jabu. Megati perbapan Mamre la ertanggung jawab. Egois yang cukup tinggi. Anak-anak Permata si la ngikutken ajar. Anak-anak Permata si megati mendukakan hati orang tua. Anak-anak remaja sekolah minggu yang sering melawan orang tua, terutama ibu. Mari angkat tangan, berdoa kepada Tuhan. Buat tekad dalam hati, hari ini dan seterusnya. Aku akan menjadi kekuatan bagi ibuku. Aku jadi gegeh man ndeharangku. Aku erbahanca meherga ndeharangku. Kuergai ndeharangku i rumah maka meherga ia i japa pe. Tuhan Yesus si masu-masu. Oh, haleluya, Yesus. Pasu-pasu Bapa kami kerina anak-anakNdu. Pasu-pasu setiap pusuh si ertoto man baNdu, Bapa. Pasu-pasu setiap pusuh si ngakuken dosa-dosa man baNdu. La lit si sempurna, tapi Kristus si menyempurnaken kami. La lit hubungen si sempurna i bas doni enda, tapi Kristus si ngasup menyempurnaken kerinana. Pasu-pasu kami kerina, Bapa. Pegegehi Moria jadi Moria si paguh. Pegegehi Mamre jadi Mamre si paguh, si tetap erpengendes man Tuhan, si jadi kebanggaan kekayaan man isi jabu. Pegegehi Permata. Kai pe si lakuken Permata, remaja, sekolah minggu, anak-anak kami adalah kesukaan bagi kami orang tua. Gelah tetap pe Permata, remaja, sekolah minggu tetap melakukan yang terbaik. Terpuji termulia Kam, Bapa. Ertoto kami nandangi bangsa negara kami, tek kami bangsa kami pulihken Tuhan. Enda pertoton syafaat kami, Bapa. Reh kami bas sada gelar Yesus Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kami ertoto. Mari dage sibelasken pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Pasu-pasu min Tuhan. Pasu-pasu min tendiku, Tuhan. Pasu-pasu min jabuku, o Tuhan. Pasu-pasu min jabuku, o Tuhan. Jabuku, o Tuhan. Pasu-pasu min i bas kegeluhen. PJJ-nta enggo dung, Tuhan Yesus si masu-masu, selamat ulang tahun Moria, salam kasih persaudaraan.